Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaladhanga Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái bála asó buliyóre. Yiántu Western News hoódde Borma zubanor media ttu ekkán hóbor publish goijjé, ekkán hóboror Facebook or page. Ziyanor maze Sheikh Hasina bir foto dehór, yáni riya. Eçé hoódde Bangladecór wonjicók houn zennú accíl, agor furan wonjicók zennú accíl, Prime Minister Sheikh Hasina zibá India maze dai goi íbar eri. Aijja 17 tarík November 2025 or din íbar asé kuthor faisala goijjé de íbare teidang camma goijjé hoiyóre. Teidang mani íbare mittudondo. Íbare mittudondor hókum goijjé hoiyóre. Aijja kuthor faisala 17 tarík November 2025 or din kuthottu faisala goijjé de. Íbar fáñci. Rohingya zubanot hoité gile íbar aijja de asé kuthottu fáñcir hókum ói giyé goi. Te zaráttu detail zainto mone hoó, link yiánor maze golile onora detail ar bou lamba gorí lekí. Hon hon woktor maze hodún hodún manúic íba kotol goijjé, ar manúic íba kotol goráiye, íbar maze honnúa honnúa accíl, eçé detail leká asé, bekkún buijjó né? Íbar de asé fáñcir hókum óiye de, hókum goijjé de aijja, hotá buijjó né? Tóile hóbor yián BBC media ttu yó, news ttu yó uçí aiccé. Aró Bangla zubanot yó, Bangla zubanor media ókkolottú yó uçít fare, onora zará Bangla buzó, hóbor ekkán detail aró só. Te eçé de asé aijjar kuthor faisala, Sheikh Hasina bire fáñcir hókum goijjé kuthottu. Yar baade yiántu Borma hókumotor TV, MRTV hoódde channel íbar hóbor. Eçé to hotá beci hoiyé, añí mozmun onora zará Bami no buzó, onorare baiththá gorí buzái dibolla handar monole házir óiyi mor báiyain. Eçé bout zone hoibo, hoóde military hókumotor MRTV ttu dór, Rohingyare Rohingya hoiyóre hoór hoibo, hálake hotá endilla no. Hín endilla hoódde no. Hotár lainot foijjé ar hotá yián Rohingyare Rohingya hoiyóre hoódde. Hotá buijjó né? Hono ítara Rohingyare Rohingya maniyóre hono hoódde no. Uldha no buzíyo. Añí eçé baiththá gorí añí onorare buzái di hotá mozmun non. Bormar torfóttu tazaruk goré de party IIMM torfóttu adde Kula Zamagar Bormar de asé insani hókukor zibá tonzim asé Bormar torfóttu, ítara duní zonor torfóttu ekkán Sing Hanza hoódde ekkán statement tuillé. Yiánor maze hoiyé de Rohingya koumore adde Bormar minority koumore de asé military hókumote zulum gorédde, hínor mutallek de asé ítara eçé lamba gorí lekíye sobutor sáñte. Buijjó né? Te yiánor mutallek goto giyói de Oktoboror 23 tarikor din hoilé malla Amerikar New York cóoror maze de asé Kula Zamaga Atuetu elakangor 78 motor boithokor maze hotá yián uillé. Ó Sing Hanza tuliyóre military hókumotor cekayet goijjé de. Híyanor mutallek de asé faisala goríbolla buliyóre, New York cóoror maze boithok boiccé de. Oktoboror giyói de 23 tarikor din buli boithok goijjé. Te eçé de asé, ó statement tará tulile yiánor mutallek boithok goijjé de. Te eçé de asé, kessú dece de asé, Rohingyare Rohingya hoiyé, ar kessúye eteraz goijjé, ar hodún de asé, ikká no, ikká no, endilla hodún asé. Héçe aró Bormar torfóttu zibá ambassador asé, Kula Zamaga saiya zibá, Kyo Min Tun asé, Kyo Min Tun uiththé eçé. NUG Hawaii hókumotottú uiththé eçé. Zar zar mosola loi te uiththé de, hotá buijjó né? Te eçé bekkúne de asé, kessú beci bák dece de asé, Rohingyar mosola yiánor uzu, Rohingyare Rohingya hoi maniyóre de asé, tala eçé bhut diyé de asé. Kessú yiánore eteraz goijjé, ar kessú ikká no, ikká no maze kala accíl. Te eçé zedún faisala goijjé, baiththá goijjé de lamba gorí hoiyé. Buijjó né? Eçé zedún faisala goijjé, Kula Zamaga Atuetu elaka boithokor maze, iín akéritte zaiyóre hoódde, iín hoódde añára Rohingya hoódde koum añárar decor maze náiyo, añárar decor maze Rohingyare attí mepíyo no goríyo, no goijjó. Añárar decor maze Rohingya nái. Ar zedún faisala ókkol goijjé eçé, Kyo Min Tun ore accá matamma hoiyóre hoór. Terrorist Kyo Min Tun en hoór. Hálaki Bormar torfóttu ambassador. NUG Hawaii hókumotor uzu hoiyé de. Kyo Min Tun ore accá matamma ókkol en hoór. Hoóde, NUG Hawaii hókumotor uzu hoóde, sáñt dedde, accá matamma, Kyo Min Tun en hoiyóre hoór. Hálaki íba Bormar ambassador. Min Aung Hlaing or buijjó né? Íbar uzu accá matamma hoiyóre hoódde, añára dec yiánor maze, Bormar decor maze Rohingya koum náiyo, Rohingya koum no accíl. Añára attí mepíyo no gorí Rohingyare, ar no goijjum, añárar decor maze Rohingya nái. Ar héçe zedukkún faisala goijjé, iín bekkúnore inkar gorí felaiyé. Iín bekkúnore añí inkar gorí, hoi Bormar torfóttu, Min Aung Hlaing or torfóttu hoi felaiyé, buijjó né? Zedún ore faisala goijjé bekkún, Inkar. Buijjó né? Ar hodúnor cúkuriya adai goijjé, hodúnor cúkuriya adai goijjé hoibar né? Hodúne ikká no, ikká no hoi nizam accíl de híinor adde, eteraz goijjé de hokkán dec híinor adde asé, cúkuriya adai goijjé en hoiyé de. Hotá buijjó né? Rohingyare Rohingya hoi hoiyé de no, Maniyore hoiyé de no, ítara Rohingya hoiyóre mamela tulí diba, hé híyantu Rohingya hoi nam loiyé de. IIMM adde, Bormar torfóttu hukukul insanor ediba kula tamattú tonzim asé, ítara. E Asinga kanza tulíl de, híyanor mutallek boro goijjíl de giyá maze. Amerikar New York cóoror maze, buijjó né? Híin bekkúnore inkar gorí di félaiye, miyólla yían hoiyé de, hotá buijjó né? Añí yíantu ekkán Facebook or link di diya. Te din to buli hoiyóre leká asé diya. Zara Burmese buzó, eçé góliyóre de asé, e moigga itar de asé, tukabburi fohór gorí de ite ki hoó saiyó. Eçé hoó dite moigga Borma hotá hoilé. Mamela ki zano ni, uttú onora topic tuli aiccó, hoi aiccó. Kyaukpyu elakar maze de asé, Mimpi hoó de ekkán farar maze, ziba uggwá far uore gáñthi asé. E mule wata sakam buli hoiyóre. E mule watar giya de asé, Zalla Beda, Zalla Beda tower ibar maze sakam. Beci uore far usol. Ibattú de asé, mule wata Zalla Beda ittu giya kol gore de. Iba gáñthi accíl, gáñthi militari accíl, militari ttu Moge kobza gorí félaiye. Ar bade asé, ibare militari híyan maze mara háiye de dehára drone loiyóre Mog bagi maijje, hondilla policy loiyóre Mog bagi maijje soe. Ín jasusor zoriya militari mara háiye de yían, e hóbor yíanottú sobut. Ezone kengori maijje hoódde eçé, hotá yían hoite gele ite hoódde, Mog bagiye bole e Zalla Beda gáñthi iba, mule wata gáñthi ibare de asé, eriyóre, eri diyóre giyé goi. Militari ottu modde hamla goijje, ín asé gorí ebbare Mog bagi ókkole eri di giyé goi. Eri di zaiyóre híyan maze zin Mimpi fara hoódde yíanor ziba zimmadar asé militari hókumotor, íte saádde eçé Mog bagi nai. Mog bagi ottu maze gáñthittú neeli giyé goi, Mog bagi ítara dhaijje de Mog bagi dhaiyé goi. Eri di giyé goi hoiyóre, íte ítar uore asé de eçé telun maijje. Militari íte. Telun mari hoódde, endilla gáñthi ibar maze ehón Mog bagi nai, eri di giyé goi. Hoódde, ehón hoódde añára gáñthi iba kobza goijjí. En hoiyóre onti hoódde bole, hoódde tuáñra héçe zaiyóre, hoódde manúic dol óiyore de asé, tuáñra ekkán fotó mari do, bouta tuliyóre, take añí tuáñrare, mani, sú dibolla, boccíc dibolla, duniyare deháibolla. Ekkán fotó mari do, héçe zaiyóre, en hoiyé de, telefón goijjé de, íte hoiyé de. Mara yían to háiye diya. Mor kiyólla telefón zare goijjé, íte Mog bagir dalal. Buijjó né, íte de asé Mog bagir dalal. Te uitar hoó loi, ódde, Mimpi fara hoódde ibar zimmadar accíl, iba de asé, militari eçé góliyore de asé, ítara baáre neeliyore bekkún dol óiyore ekkán fotó mari duwa. Uitar hotá loiyo. Fotó mariyore ekkán de asé, bouta tuliyore, ítara de asé, mani, rutba baraibolla ar ítara. Mani, ítara ekkán nam, sú dibolla, boccíc dibolla, en hoiyóre, e dol ói bai diye. Ítara buijjó né, uitar telefónor zoriya. Te telefón gorí zettót militari dol óiye, enti te Mog bagi sairi, drone loiyóre. Buijjó né? Mor kiyólla telefón zare goijjíl, ze fotó maitto hoiyé, dol óito hoiyé, ítar hosuri. Íte bekkún hoi fere zani fini gora óiye de militari mara bai de nilo. Te militari ókkole de asé, ítar hotá loiyóre baáre neeliyóre bekkún dol ói. Yían maze fotó mare de, tun maze Mog bagi de asé, cingori bori ó. Drone loiyóre cingori bori. Te etún mari diyé de. E yíantu militari mara háiye diya. Ó, uitar telefónor zoriya. Hotá buijjó né? Hotá yían eçé clear gorí hoiyé diya. Te eçé hoódde moigga íte Borma hotá hoilé, hondilla fohór gorí hoó saó. Ítar hotá fúnile onora buzí faribá. Ítar to hondilla fohór aigiyé somoigga ítar tiya. Iínoré añáráttu sóiyi detail fusár gorá foittó, Nepalottú aiccódde né, Indiattú aiccódde né, Sri Lankattú aiccódde né, ki hoóde, endilla Tripurattú aiccódde né, Háñrasuri Bandorbanottú aiccódde né, hon decóttu aiccódde eçé aiyóre musolman maijjódde yían fusár gorí goríyoré, át kaçon, théng kaçon, théng goron aiccé iínoré. E dóri dóri ziín bañder eriya, ziín dóri farer bañder. E hotá yían hoitó mone hoó mottí. Cúkuriya añárar báiyainde dóri faredde yían házar házar. Allar hañsé cúkuriya. Toi beci dehómor, beci bañdi bañdi tulé de endilla dehómor de híinileyó fusár gorí goríyoré mari felonnan, deri nogoríyoré mari felonnan, zen musolman maittú ítara no bafe. Añáráttu ítara rahámot loiyóre báfa forer. Yían bicí mone hoó. Age ekkán dor ai no fare, suri ai no fare. e kiyáre háiya mok iín, beng tuwaiya mok iínolla. Aññí hobar maijjí iínoré. Ziyán hoói dhorai no fari de goru loi zagói de. Gorur mazé aiyóre ebbere cúde góillom de, góliyoré edde át tíyaiyóm. Tarfore gór loi rurale bazaiya uinto no hoóñttor asé de no main dure. Tarfore óilla ziyán sijjé de sairé mite. Beng uggúa mari baade ziyán sijjé, ziyán siri, ziyán buijjé. Tarfore ziyán fore baade fol sirer, sairé yó. Baade eçe dhoóñr laçi asé uá. Tarfore fol zehón duwá foijjé, matá lori giyói, ziyán foijjé diya sai táikkam. Fol zehón duwá siri foijjé, ar matá rakí no farom. Fitni keñir fate ijja maijjón de bari marar mazé. Híte ekkuare beng táke félai télai. Fol tol fol ziyán zedún loiyí félai télai ere. Duñra cúru. Áñtac túa di félai, ami te fitte fitte, ítar ruar rod asé de, ítar to foila barir mazé ruar rod fori giyói. Dikké firar mazé mukse fori giyói bari de, hoggwá maijjóm. Prai 8-10 maijjóm. Íte awele hoiyóre diyé de dur. Ar no aiyé. Mas di mas baade abar aiccé. Yá beng mane ki, beng mata homi giyói, háti mas mazé eri. Ar báro de aññí dino yá mazé zai boi bella zomodde, ciyari gura bella, ciyari gura dóri bella. Edin yó endilla ítare maijjilum. Yían e mok iíne aziya musolmanoré engori dóngco goijjé diya. Te yó báiyain, ken ken asó? E beng háiya mok iíne ken endilla fúañ háiya mok iíne ken engori zalar. Bekkún ettefak óite bili aziya dec yían dui gónta uddár loite no lage. E munafek edde kaferor sáat diyóre, kiristanor sáat diyóre, aziya e hálot óiye diya. Buijjó né? Sóiyi gorí hoilé, mane ki, 50 bákor mazé ek bák cúde kiristanor ki óigiyoi. Kiyólla hoónne? Cóoru gussó háat edde nicá háar mazé farai giyé de. Endilla insán asé de híinor dil endilla hóraf de. Kensar dil, ítarar ingin dil ebbe kensar. Buijjó né? Beci hóraf dil ói zagói iín. Mosjidor mazé cúkkurbar azan dile zuite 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 mok fora gólogói. Beci hóraf. Ei híinor duara añárar dec beci hári giyói de, duk fat fori giyói de. Tabbe edde munafikinor duara.